Nyob zoo tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no no ces wb rov tuaj muab tshuaj. Tam sim no wb tab tom muab ib co tshuaj yog tshuaj mob niam no na yom. Wb tuaj mas deb tiag tiag. Li no, no thiaj zoo. Tso zoo sab. Tshuaj mob hniav na. Cov no yog tshuaj mob hniav na, yog mob hniav kab noj los yog hais tias mob hniav lwj ua paug thiab hniav tsis ruaj no ces koj noj cov no na yom, koj noj cov no coj mus tsaws qaib los yog tsaws nqaij no ces ua rau koj cov kab noj koj cov hniav ntawd tuag thiab koj cov hniav nws yuav tsis lwj tsis po na yom. Ces koj cov hniav nws yuav ruaj. Ces yog leej twg hais tias xav tau cov tshuaj khov kaus hniav los yog hais tias kab noj kaus hniav no los hu rau kuv tau na. Hu rau kuv, kuv mam li xa kuv cov tshuaj no tuaj rau nej. Nyob teb chaws twg los yeej xa tau tag nrho na cov phooj ywg. Cov tshuaj ntawm no ces cov tshuaj uas pab rau kom koj tus hniav nws yuav ruaj khov, kom nws txhob po txhob ntais, txhob puas mus yom. Cov kab uas nws noj noj koj cov hniav ua rau koj cov hniav dub, ua rau koj mob plawv hniav noj hlwb nias no ces cov tshuaj no yuav pab tau kom koj tus hniav nws zoo mus na, kom tua cov kab ntawd tuag mus na. Cov tshuaj no nws tsis yog hais tias tib tsob no yuav tua tau cov kab ntawd os, nws muaj ntau ntau hom na. Cov tshuaj mob hniav no no ces yuav tsum tau siv ntau ntau yam coj los sib tim ua ke coj los tsaws nqaij noj los yog tsaws nqaij qaib noj no na yom, mas nws thiaj yuav zoo tau os. Qhov ntawm no no ces nws tsuas yog ib yam ntawm uas cov tshuaj mob hniav xwb na yom. Tseem tshuav muaj tsib rau xya yam thiab. Ces hnub no wb yuav mus muab kom tag na yom, ces wb yuav thaij ib qho zuj zus rau peb pom thiab. Cov tshuaj ntawm no no ces nws nyob rau toj siab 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 tas zaj tas zog li nej pom no xwb. Nyob rau cov toj roob siab siab uas twb tuaj tsis tau ntoo na yom, muaj muaj roob quav hlau thiab roob suab. Nej saib no ces yog roob nqeeb thiab roob suab xwb na. Kuv twb muab tau ib nyuag teg li no lawm. Cov no kuj nrhiav nyuaj nyuaj os, yog hais tias mus toj siab nej tsis paub nrhiav ces yeej nrhiav tsis pom na. Cov ntawm no ces kuv hais kiag hais tias nws nrhiav nyuaj tshaj plaws. Tej tsob li no xwb, ib tsob ib tsob me me, nws tsis loj thiab, yog dob tau ces nws luaj li no xwb. Nws tus kav ces yiag yiag li no na. Nws yog ib tsob ntoo xwb os. Dob tau nej pom. Lub tej tsob no no tab laj pom kuj loj loj thiab os. Nej ntsia saib mas, lub pom kuj loj loj thiab. Nej ntsia na, nej ntsia nej puas paub tias vim li cas nws ho yog tshuaj zoo tshuaj mob hniav no yom? Nej pom ces nws lub hauv paus no ces nws muaj muaj ib lub ib lub pob no na yom. Muaj ib lub pob ib lub pob no ces cov no yog pob kab noj no na, pob kab noj, muaj cov kab nyob rau hauv. Ces uas ib yam uas yus muab coj los mus tsaws qaib tsaws nqaij noj ces nws thiaj yuav mus tua tau cov kab no na yom. Tsis tas hais tias ntawm lub hauv paus muaj xwb os, tus kav kiag los yeej muaj thiab. Ntawm no na nej puas pom? Ntawm no na, ntawm no kiag na yom. Ntawm no no ces yog nej saib na, nws ua tus kav nws ua pob ua khaws ntawm no na yom. Nws ua ib lub cos kab noj ntawm no ces yog muaj ib lub qhov kab os, nej saib na, ntawm no lub qhov kab ntawm kuv tus rau tes no na ces nws muaj ib tug kab nyob tau hauv na yom. Yog koj tau cov kab ntawm no, koj txiav muaj muaj cov kab li no ces nws haj yam zoo. Koj muab cov kab ntawm no coj mus tsaws nqaij los yog tsaws qaib noj mas nws yuav pab tau koj tus hniav nws zoo tshaj plaws li na. Cov uas kab noj noj li no mas koj mus dob muaj kaum ntau tsob mas tsuas yog muaj ib ob tsob nws thiaj li muaj qhov kab noj thiab xwb os, nws tsis yog tias tus twg kab thiaj noj thiab na. Cov tshuaj no ces nws yog hav ntoo uas kab noj na yom, kab noj no ces koj thiaj li yuav muab cov no coj los mus pab rau koj cov kaus hniav no ces nws thiaj li yuav muaj txiaj ntsig rau koj thiab no na yom. Pem no no ces pom muaj qhov tsob qhov tsob nce toj no rau pem xwb. Wb yuav muab qhov no rau pem roob, maj mam dob raws qhov no rau pem roob. Wb tuaj txog ntawm no ces kuj yog tias muaj ib suam no. Qhov ntawm no ces tsis yog hais tias wb tuaj muab thawj zaug xwb, kuv twb tuaj muab ob zaug, ces kuv thiaj paub tias qhov ntawm no muaj na. Nws deb deb kawg nkaus tiam sis mas uas yus paub qhov twg muaj ces yus mus nrhiav ces nws yooj yim na yom. Yog hais tias koj tsis paub es koj lam mus yos pem tej roob xwb ces kuv hais kiag rau koj tias koj txawm yos tsheej hnub kaum tawm hnub los tej zaum koj twb tsis pom thiab na. Qhov no ces puag thaum ub es peb tuaj mus ncig teb chaws ncig ua si ces kuv tuaj txog thaj chaw no kuv pom muaj ntau ntau nyob rau ntawm no no ces kuv twb tuaj muab ob zaug lawm ces zaum no tij laug wb ho rov qab tuaj muab ib zaug ntxiv thiab. Cov ntawm no ces muab muab nws twb tag cov loj thiab cov pham lawm, nws tshuav cov me me li nej pom luaj nkaus tus rawg los yog luaj li tus kav nqeeb ntau lawm xwb yom. Tej tsob zoo zoo no ces nws kuj yuav luag luaj tus rwg tes thiab os, yuav luag luaj tus rwg tes thiab tiam sis mas yog feem ntau ces nws pheej tib cov me me xwb. Tej tus luaj li tus kav pas suab los tus kav pas ntoo me me no yom, nej pom na, me me ev heev na, me me ev heev, tab cov ntoo no nws nkig nkig os, tej tus me me ev nkig nkig na. Khawb nyuaj tshaj, nej saib na. Wb muab muab los txog saum roob no ces wb kuj yog hais tias muab tau li ib ntav npos thiab. Tam sim no ces wb yuav mus muab lwm yam na. Sab tiag tiag. Sab tiag tiag na. Tam sim no ces twb yog uas 11 moos lawm, mus tom no mus. Nplua tiag tiag, txoj kev khwv no tsis yooj yim kiag. Mas mas os. Mas os. Nplua tiag tiag. Nej saib no, lub los ces yeej tsis yog ntog li os, hais xwb. Hais li no xwb. Ces kuv twb ntog thiab na. Ntab taws, ntab taws. Ub, tos kuv ntog los yog kuv rau xav kho oos, kuv tsuj qhov no kuv thiaj ntog na. Ntog me me xwb, tsis ua cas, tsis ua cas. Mus zoo os. Mas os. Kev nplua tiag tiag, nag los los ces kev nplua tiag tiag, mus tsis yooj yim kiag. No mus maj mam maj mam xwb. Twb tsis hais mus tsheb, kuv mus ko taw kuv tseem ntog thiab, kuv tseem qaug ib ntshe qab pem ko thiab. Nyuaj tiag tiag.